Apakah kalian suka kucing? Hewan lucu ini ternyata memiliki kemampuan yang unik. Kemampuan apakah itu? Ternyata kucing memiliki kemampuan unik, yaitu kemampuan untuk menyembuhkan diri sendiri. Saat kucing mendengkur, frekuensi suara yang mereka hasilkan bisa membantu menyembuhkan tulang dan jaringan mereka. Frekuensi mendengkur kucing berkisar antara 25 hingga 150 Hz, yang telah terbukti memiliki efek penyembuhan pada tubuh mereka. Penelitian menunjukkan bahwa frekuensi ini bisa meningkatkan kepadatan tulang, mempercepat penyembuhan luka, dan mengurangi rasa sakit. Jadi, selain membuat mereka merasa nyaman, mendengkur juga membantu kucing tetap sehat dan kuat. Setiap kali kamu mendengar kucingmu mendengkur, ingatlah bahwa mereka sedang melakukan terapi suara untuk diri mereka sendiri. Menakjubkan bukan?